Aitoki taake aitoomon intae oleng tele leng'oti lang lolaikoni anaa eniyiololo oshiake nikias kitumo tene kinteng'ena ajo sinanu naa piilotu alo aitereu kinteng'enate imbaa naipirta orkuak lang nikinteng'en doi ate oleng aitamok imbaa naipirta enkutuk ang anaa eniyiololo ajo ejo doi oshiake irmaasae idol oltung'ani oiturra orkuak lenye neiturraa enkutuk netiu ilo tung'ani anaa orrindik lorkulikae tung'anak naa ina peyie ajo oshiake sidai oleng tenikinteng'ena nikinteng'en dii ate imbaa naipirta ajo sinanu naa piilotu alo aitereu orkuak enkutuk ang naa kipuo ake dukuya kiyiolou kaaji taake Stephen ole nkosira enaa enaliki oshiake intae ajoki intae oleng oshiake emaitamooto oleng naa teniyieu nikitum ing'oru shomo youtube search doi olaikoni naa ore ake piijo piing'oru Olaikoni tv naa idol idol ekiyaki ake ajo sinanu naa channel natii empisha ajo sinanu ai naidol naake ni subscribe ni like paa ore enkata pookin nikipik imbaa naijo kuna enkiteng'ena ajo sinanu naa piilotu alo aitereu naa idol ake naa ikilikuan pee in comment naa ikilikuan pee intai sii doi induat inonok ombaa naaji ake niyieu nikiimaki ajo sinanu naa piilotu alo aitereu aiko nejia naisho intae enashe oleng tenkaraki adolta ajo igirara ae subscribe nadolta dii induat inyi adolta ajo igirara ajo maimaki imbaa pekitum aiteng'enata amu egol dii oleng ore pee ajo sinanu naa piilotu alo aitereu kipuo sukuul nee ekipuo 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 sukuul ajo sinanu naa piilotu alo aitereu naa meeta kegol naa doi itum sukuul ajo sinanu naa ekimaasae egol oleng itum ewueji nikinteng'enieki ajo sinanu naa enkutuk kake iwuejitin naijo kunen ake ebaiki nitumie enkiteng'ena ombaa ajo sinanu naa nikiimakinyie imbaa naagut naagol naipirta enkutuk ang najo ashe oleng naitoki ake aitoomon intae tonkaik pokirare ajoki intae mairiamari ore duo taata ayieu nikiimaki irishat nikiimaki inkatitin ajo sinanu naa piilotu alo aitereu isulaki ninye ilapaitin tenkutuk ormaasai enajo irmaasai ilapaitin amu meeta olapa lemeeta enkarna enye naikilikuan naa tenkanyit oleng mairiamari ajo sinanu naa omatabaiki enkiting'oto ore enaikununo irishat onkatitin ormaasani naa eworr irmaasae olari katitin uni arake aidim naaji atejo seasons peyie itumokiki naaduo aibung'a. Ore season edukuya naa season naji enoonkokua naa aiteru tolapa ledukuya ometabaiki olapa liong'uan. Ore season iare naa keji season oloirujuruj naa aiteru olapa lemiet ajo sinanu naa ometabaiki olapa lemiet oleile oliopishana oleisiet. Ore season nabayie euni naa season naji enooltumuret naa aiteru tolapa lioudo omeshomo abaiki olapa le tomon aare aaninye obayie anaa eniyiololo amu eyiolo ake sininche irmaasae ore ilapaitin lormaasae nera tomon aare anaa ake duo eniyiololo anaa enaikununo ake enkikena olapaitin ata tenkutuk olashumpa okulikae tung'anak ake tenkumoi. Ore naa pee kiponu ajing esiai olapaitin ore olapa ajo sinanu naa ledukuya nejo irmaasae olapa loladalu, oladalu naa ore enaa eniyiololo eirowua oshi oleng, irowua oshi oleng tolapa le january aninye ilo ojo irmaasae oladalu. Kirowua kesesh aa kirowua tenkop pooki tolapa loladalu aaninye january naa kajito taadii nejia peyie ore oltung'ani lemeyiolo netum aibung'a. Ore olapa liare tenkutuk ormaasae. naa keji Arat, keji Arat. Najo ajurru asipu nayiolou ajo ore naa tenkaraki irowua oleng olapa ledukuya naa kejo aitirrishaki oshi enkop eji neeku iyerat ake etelekua, iyerat kake eji naa Arat. Neeku najo ajurru oleng nayiolou ajo nejia apa ina petejoki ilo apa Arat. Ore peeku olapa liokuni, neji oeni oing'ok. Oeni oing'ok. Mayiolo oleng ajo kanyioo peji oeni oing'ok, kake nejia neeji ajo oeni oing'ok. Ore peeku olapa liong'uan, naa keji olapa odoyiorie inkokua. Na ore inkokua, naa ilakirr. Keetae oshi ilakirr, otii shumata kumok oidikidiko, la ore duo irmaasai arriyiak oleng oyiolo kuna baa, naa ore erishata natii inkokua shumata, naa keyiolo ake ajo ore kuldo akirr naa ninche eji inkokua, nesesh oleng akesha oleng tolapa liong'uan enakata edoyio inkokua. Ore peku olapa lemiet, naa keji oloilepunye inkokua, amu ore pedoyio tolapa liong'uan, naa kitoki ailepu tolapa lemiet. Ore peeku olapa leile, neji kuju orok. Neji kuju orok. Ore peeku olapa liopishana, neji nejo irmaasai moru sasin. Moru sasin. Eeta olapa liopishana nkarn nabaya esiana, amu itokini si ajo olapa loloirujuruj. Eji olapa loloirujuruj, nitokini ajo olapa lenkijape amu ore enaa eniyiololo, kesesh oleng aa irobi tolapa liopishana na kejo aaku irobi tosupuki, nirobi torpurkeli tolapa liopishana, neji naa ilo apa olapa lenkijape, neji olapa loloirujuruj enaa eniyiololo. Ore peeku olapa leisiet, neji oloiborrare. Keji oloiborrare. Eya si neji tekulie wuejiting, olapa oorore nkatampo, oloorore nkatampo. Neeku nejia taa ikununo, kitabaikitia olapa leisiet, ajo sinanu naa aiko nejia. Ore peku olapa lioudo, neji kushin. Neji kushin. Olapa taa lioudo, oloshi apa ojo ilashumpa September, ajo sinanu naa aiko nejia. Ore peku olapa ojo ilashumpa October, aninye olapa letomon, nejo irmaasai orgisan. Nejo irmaasai orgisan. Kake ajo tadi ake epaasha, eya nepaasha anaa enikinkununo anaa wueiting nikitii, eya nepaasha aiko nejia. Neeku ejo irmaasai olapa letomon, orgisan. Ore peku olapa letomon obo, aninye ejo ilashumpa November, naa eji pushuka. Keji pushuka, eeta ilo nkarn naata esiana sininye, amu eji tekulie wueiting letapuka. Neji olosir enkop. Amu kesesh aa keetae ajo sinanu naa irkisirat, eya neetae irkisirat tilo apa letomon obo, neji olosir enkop. Eji pushuka, letapuka, neji olosir enkop. Idol peyie eeku olapa letomon aare, neji intung'us. Keji olapa lentung'us, naa ninye noshi oloshi apa ojo ilashumpa December, neya si nitokini ajo oloitushul indapan. Oloitushul indapan. Nejia taa ikununo enkikena, nejia ikununo nkarn naisho irmaasai ilapaitin, nepaasha ajo sinanu naa anaa iwuejiting niking'ua. Ore matushukokinoyu penyo olapa lioudo, neya nejo irmaasai olomatisho nkueny. Olomatisho nkueny. Naa ore olomatisho inkueny, naa ore enalimuni teine naa njere, keya nirowuaju oshi oleng telelo apaitin, olapa leisiet olioudo eya nirowuaju oleng, eji ometaa olapa ookisho imotonyik. Olapa omatisho inkueny. Ore amatisho, naa aokisho. Ore nkueny, naa imotonyik. Neeku eya nijo olapa lioudo olomatisho inkweny. Nepaasha taa ilapaitin duo anaa eniking'ua anaa enaidipa naaji ake atoliki intae amu iyiololo ajo kiata doi inkajijik kumok tele osho lormaasai naa kaitoki ake alotu ainosaki intae aelong ajo sinanu naa piilotu alo aitereu inkajijik ormaasai amu kumok naleng, kumok naleng iyiololo ajo ore ninye te Kenya niyiololo ajo ore county enaa ene Nkare Narok naa iyiololo ajo irmaasai otii tenkumoi county, ore county oo Sambur naa ena kutuk nabo taadii ake kiro hoo nikonji kidogo county orkeju oodo ajo sinanu naa piilotu alo aitereu etii sii doi Laikipia etii sii doi Nakuru amu ketii Nakuro irmaasai kumok neidapashakino amu meeta enemetii taata irmaasai tena Kenya amu etii sii dii Nairobi neeku kake eya nikonji ake apaasha iyiok irng'ejepa penyo anaa ajo sinanu naa murua nikitii. Epuo sii doi irmaasai omeshomo Tanzania naa kumok ninye oleng teina kop kumok irmaasai te Tanzania naa kake ore piijo airorie piijo duo ainining nikonji ake irng'ejepa apaasha kidogo kake kira naake irmaasai. Ajoki oshiake intae kumok imbaa neton kiyau, kumok imbaa enkiteng'ena nikintoki ake aponu ajo sinanu naa aiteng'ena. Neeku ina dii paikilikuan oshiake intae ajoki e subscribe naa ena YouTube channel ang ni support ai like ajo sinanu naa piilotu alo aitereu paa ore enkata pookin nikipik aitoki nitumutumu aatodol. Najoki intae ashe oleng nemayian intae Enkai mairiamari nikitii ake tenebo. Ashe naleng emayian intae.